Тӗнче шайӗнче палӑрнӑ Чӑваш Ен спортсменӗсем тӑван ене таврӑнчӗҫ. Норвегире ирттернӗ хӗллехи ҫамрӑксен олимпиадинче слоупстайлра ҫӗнтернӗ Лана Прусакова тата Раҫҫей чемпионӗ Дмитрий Мулендеев пурин валли те ӑсталӑх класӗ ирттерчӗҫ. Чӑнкӑ тӑвайкки, ҫиҫӗмле хӑвӑртлӑх, трамплин. Ҫакӑ пӗтӗмпех слоупстайлпа ҫыхӑннӑ. Ку спорт тӗсӗ самай ҫӗнӗ. Олимп вӑййисене тӗслӗхрен ӑна 2014 ҫулта ҫеҫ кӗртнӗ. Слоупстайл дисциплинӑна сноуборд, фристайл тата маунтинбординг кӗрет. Хӑйне евӗрлӗхӗ сӑрт ҫинчи чӑрмавсене парӑнтарса тӗрлӗ хусканусем тӑвасси. Ку спорт тӗсӗнче пӗрремӗш утӑмсем тума Шупашкарти вертикаль сӑрт-ту йӗлтӗрӗн базинче кашниех пултарать. Хӑй вӑхӑтӗнче Лана Прусаковӑпа Дмитрий Мулендеев кунта килнӗ те. Норвегирен ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ Лана малтанах сӑрт-ту йӗлтӗрпе ярӑннӑ. Унтан вара хӑй вӑйне слоуп-стайлра тӗрӗслесе пӑхма шутланӑ. Ҫакӑн пек чун киленӗҫӗ майӗнпен пурнӑҫри хӑйне евӗр тӗллев пулса тӑнӑ. Тӗнче шайӗнчи ҫамрӑксен олимпиадинче чи вӑйлӑ спортсменсенчен иртсе мала тухни хӗр пӗрчишӗн кӗтменлӗх пулнӑ. Фристайлри Раҫҫей чемпионне Дмитрий Мулендеева вара ку спорта ашшӗ илсе килнӗ. Ун чухне каччӑ улттӑмӗш класра ҫеҫ вӗреннӗ. Ҫӗршывра палӑрнӑ спортсменӑн чи пысӑк ӗмӗчӗ 2018 ҫулта Олимп вӑййисене хутшӑнса мала тухасси. Паян Шупашкарти фристайл тӗсӗсен уйрӑмӗнче 80 ытла ҫамрӑк вӗренет. Кунта вӗсем кунсерен хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ку тӑвайкки тӗнчери чи лайӑх сӑртсемпе юнашар та тӑмасть-ха, анчах та ку вӑхӑтлӑха ҫеҫ иккен. Ӗненес те килмест, ҫакӑн пек пирӗн Шупашкар хули варринчи центрта Олимп тӳпи патне ҫитме пултарнӑ ҫамрӑк ачасемшӗн. Ҫавӑнпа та хамӑр енчен ӗнтӗ пирӗн ҫак центра аталантармалла. Раҫҫей шайӗнчи спорт министерствипе пӗрле пирӗн ҫакӑнта туса хумалла пулать йӗркеллӗ фристайл спортне аталантармалли центр. Палӑртнӑ ӗҫсене вӗҫлесен Шупашкарта фристайлри ски-кросс тӗсӗпе Раҫҫей кубокне ирттерме палӑртнӑ.